Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini na otro tópiko ku nos a prepará pa nos menshoná. Nos papia di avarisia i relashoná ku nos parti spiritual. Nos a kere menshoná e dosnan ei no ta kombiná. Avarisia tin su kosnan kuné. Laga nos pone kabayero ki ta brasa su su plakanan pa nos drenta den e tópiko shonan. Shonan kòrda suskribí, sòrda suskribí riba nos página, riba nos page di YouTube. Tambe nos por pone e email, registrá nos email na unioncibernetico@hotmail.com pa nos charlanan, pa nos cursonan, charlanan online tambe nos ta registrá e number ei. Anto kòrda pa nos suskribí, shonan, suskribí, kompartí tambe ku nos próhimonan ya tambe nan tambe ta skucha e tópikonan ku nos tin pa ofresé. Sishonan, nos a papia parti di avarisia i spiritualidat, hopi bia nos ta ta realisá, nos ta ta realisá nos mortalidat, nos no ta realisá òf nos ta kere ku nos ta inmortal, e pendenan ku tin avarisia anto. Tur kos riba mundu shonan ta fiá. Ke men di si nos wak bon, ku nos propio kurpa tambe inkluí, pasobra nos ta bai, nos ta bai ku ni nos kurpa. Ke men proseso di deseo di kosnan material tin gran limitashon kuné. Hopi bia ora nos ta den avarisia, pendenan ku ta ku ta lèn mas n'e kant ei. Kòrda bon shonan kos si, no ban konfundí avarisia ku esunnan ban bisa buskando, obrando tur dia pa nesesidat. Nesesidat ta otro asuntu. No brua konfundí nesesidat ku avarisia. Avarisia mayoria bia no nos e persona, e hende no tin sufisiente. Anto si nos eliminá e barera di ego, keremi kreashon ta manifestá inmediatamente den nos. Anto si nos papia un kreashon ta manera ta den espera, no, na modo di bisa, anto ya asina spiritualidat ta i lo manifestá den bo. Ke mester ta e switch. Penenan ku ta riba e parti di avarisia. So ki ta pasa ora ora bo tin ganashi, próhimo tambe mester por benefisiá, no famia, konosí, keseinan. So ora bisa próhimo ta nifiká ku bo tin dimas, anto bo ke kompartí. So keda kontentu so kada be ku ke mas tin su limitashon. Anto mas nos tin, mas miedu di pèrdè nos ta haña tambe. Ke men di kòrda bon shona so papia dene nan di avarisia paso si bo a traha honesto, bo tin bo mansion, bo tin bo kosnan, eseinan ta otro asuntu. Anto ba yega na loke ku bo ta ta deseá. Nos ta papia di esei, nos ta papia di avarisia ta ora ku bo tin, ainda bo ke mas, anto no tin strepi. Anto hopi bia nos ta haña nos ta hasi hopi kenshi. Mende nan ka gana nan konan honesto, hasi nan konan honesto paso nan ta ta tin deseo di yega na nan kosnan. No mester hasi kenshi. Kita kenshi? Ora nos hasi kenshi, ku ta bin fe avarisia. Hopi bia tin manipulashon, bo tin ku stafa, bo tin ku hòrta, bo tin ku kònkel ko, bo tin ku falsifiká kos, bo tin ku tapa kos, bo tin ku Pasa sen bo e mesa, bo tin ku tra pa perhudiká próhimo, anto biba, biba, biba intrankil tambe ku un trankilidat fiá. Ke men di trankilidat fiá ku, ku, ku un felisidat di mañan, ku hopi bes nos no ta yega tampoko, ke men nos ta yegando tin ora ban bisa nos ser mas serka di graf sin bo mira e felisidat. So o ta yega un kaminda ku Nos ta keda tin kos, tin kos, tin kos, pero paden ta konta kon nos ta sinti nos mes paden. Paso tin hopi hende ku tin hopi, pero felisidat no no tin. Tin hopi hende ku tin tiki, pero nan ta felis tur dia. Si nos wak bon, na 20, 30, 40 aña etcetera, lokual nos ta ta tin. ta hasi nos kontentu no ta igual ku segun ku nos ta krese, ta varia, ta kambia. P'esei tin e diferensia entre avarisia ku spiritualidat. Avarisia ta mara bo na bida, hasi bo miserabel. Nos ta bay analisá un par di punto akinan. Laga bo, ban bisa, trapa próhimo tur ora, pasobra semper bo ke ta riba, bo ke ta suma dilanti. Ora i muri si no hende ke bai dilanti. Mara bo na mas bida material ke men kosnan ku ta físiko, anto kòrda bo no, bo no por bai ku nada, ni bo kurpa, pasobra ni un átomo dje kurpa aki nos no por bai kuné. Anto nos ta tende e palabra aki no, no ta djis di tera nos ta bin, di tera nos ta bai. Nos mes ta tera. Ora nos wak bon kon nos bida ta hinká den otro, Kon kiko kon nos a forma fe ora be de simia matris di nos mama, nos ta parti di e planeta ki manifestando su mes den diferente forma. Men koke palu ta krese tiki tiki, nos ta kome, nos ta desaroya, nos ta krese. Ke men di matris pa graf, tempu ta masha korto, pero hopi bia nos no ta realisa. Anto hopi bia avarisia ta saka bo fe noshon di realidat tambe, paso Ni bo kurpa no no por bai kuné, manera nos a bisa so, ni bo kurpa no ta di bo. Am, si nos wak bon tambe bisando esaki, no kue pa bo generashon tampoko. So tin e ta bisa, no, ta pa mi yu, pa mi famia, no kue pa bo generashon tampoko, tene bo maldishon pa bo mes. Pasobra bo kue pa nan, ku nan no sa di unda e fuente bin, Esei ta otro un kos atrobe ku nos ta bai drenta den, pero en todo kaso kada dia si bo no swak bon avarisia ta trae hasi nos hasi e persona ku tin avarisia mas infelis keriendo ku mester di mas i mas i mas kada be bo ta keda ori preso di bida Ke men ke keriensia ku ta lokual ku bo ta rondoi di bo ta felisidat. Ke men ku ta esei ta na bo e satisfakshon p'esei nos a bisa ta un ilushon. Anto pa kolmo si nos wak bo nos ta muri am ban bisa sin kontenido pa ku bida. So ku ora bo nos a bisa di matris pa graf ta kòrtiku. Kiko nos a laga tras pa siguiente generashon? Esei ta e pregunta. Na obra ku nos ta hasi, bondat ku nos ta hasi, konosementu ku nos ta atkerí, bienestar ku nos ta laga tras pa próhimo, pasobra nos niun bin pa keda aki. Pero en kambio spiritualidat ta libra bo, bo ta kontentu mayoria bia ku loke ku bo ta, no loke ku bo tin. Ante ta laga bo sinti bo, ban bisa, kon nos ta bisa esaki? Ku bo tin, ku bo ta sinti ku bo tin demasiado, bo ta yega ni kuminsá parti kos. No e kontrali. Bo, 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 bo propio mente, bo emoshonnan no ta ataká bo mas, laga bo sufri mas pa motibu di kore tras di kos. Pasobra bo ta bai tin pas ku stabilidat interno. Anto hopi bia, laga nos bisa, kon nos por bisa esaki? E ta libra bo fo'i, fo'i kosnan di bida. Bo, bo, bo personalidat ta kambia, e ego. Bo misa tur lokual ku bo ku ta ku ta físiko, material, no? Kon nos por bisa esaki? Parti físiko, kosnan material. Pasobra nos ta mira esaki tin ora hopi hende ta hasi transformashon na kama di morto, ora nan dianan tin ta kontá, na modo di bisa. E idea ta, noshonnan, ku riba e mundu aki nos tin ku usa solamente lokual ta útil manera un hèrmènt. Bo outo ta un hèrmènt, bo kas ta un hèrmènt, bo asesorionan di bida ta un hèrmènt pa bo i próhimo su bienestar. Ke meno di esei bo ta laga nan atras pa siguiente hendenan ku usa nan. Pero ora bo so kier sa ku bo mester tin tur e konai, esei ta un otro un kos. Mayoria bia e parti spiritual tambe ta transformá bo den un sirbidó. Ke men di ta hopi kos ta kambia, tin un distinshon. P'esei nos ta traha e tema aki tambe. Anto hopi bia bo ta kla pa transishon sin ansha di morto, pasobra si no nos no ta kla pa bai. Esaki ta pone ku bo ta kla pa bai òf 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 bo ta drenta ansha di ken lo keda ku bo kosnan. Tur eseinan ta kai na awa. Pasobra tin un diferensia, shonnan, tin un diferensia entre felisidat anto ora nos tin miseria. Si nos wak bon miseria, Felisidat, si nos wak bon, analisá felisidat promé. Felisidat ta prepará bo pa morto, bo ta mas trankil, bo tin pas. P'esei nos, esei ta, por sierto, nos por rekomendá video di transishon di bida pa morto. Ya nos ta sa e parti tambe di transishon di bida pa morto. Paso odio, rabia, inseguridat, duda, miedu, etc. Tin hopi dje kon ai. Ta armanan pa separá nos fe otro, pone nos kontra otro, trapa kabes di otro. Ke mehor nos realisá esaki ku nos ta sa e ora ei ku e pa kos e palabra di amor aki no nos ke amplia pero nos por bai hasi koi den video aki. Ta nos naturalesa ke men di pa otro mesun koke abeya ke vruminganan ta hasi kos den union. Hopi bia miseria ta pone nos sufri, nunka lo nos no ta kla pa bai fe de mundu aki tampoko. Hende ku avarisia semper tin, palabra ta poko pisá pero mayoria bia ta miserabel, nan ke mas pa logra felisidat ku no ta yega nunka tampoko. Paso keda distingui kiko ma kiko mas por trese mas felisidat, keda buska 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 henter ora, ta felisidat tin mañan. Paso nos no ta mira mes kiko nos tin kaba te pa nos gradisí, anto piba felisidat tin mañan, ah ora mi yega n'esei mi ta felis, ora mi haña esaki mi ta felis. Anto otro un kos, no papiando di morto tantu asin'aki, dependé na kada hende su edat anto nos tin avarisia. Bo tin mas pasado ku futuro. Anto ainda avarisia ta dominante den bo ser. Esei nos ta bisa e universidat di bida a pasa bo bai, bo no ta sa mes di dje. Òf bo a keda sinta den universidat di bida pasobra bo no tin noshon, hendenan ku avarisia anto, di e proseso di bida pió di morto. P'esei nos ta rekomendá hendenan ku ta keda Den e parti di avarisia aki, pa nan wak e video Transishon di bida pa morto. En todo kaso, shonnan, ya, kisas tin nan ta kere tambe ku ta inmortal nan ta. Nan no ta wak morto yega serka dia pa dia. Laga nos bisa, den bo propio mirada, wak profundo den nos wowo, òf hende tin spil. Pasobra si nan pasa e proseso ku nos ta papia di dje. En todo kaso, shonnan, paso si ainda avarisia no ta hibando bo mas lié na bo graf, dikon e ta hiba bo mas lié na bo graf? Pasobra bo tin preokupashon, bo tin tenshon, bo tin hopi ku ei tene kuenta kuné pa bo no pèrdè e kosnan. Pa bo no sa, pasobra bo no sa ken ta bai keda ku bo kos. Ni bo, kòrda bo nos a bisa, ni e kurpa no ta di e hende. Ke men mas lié nos realisá esaki pa nos mes, proseso spiritual ta inisiá inmediatamente. Ke men nan nos ta. Awo, dikon nos no ta deseá di tin avarisia spiritual? Esei ta nifiká mas konosementu, mas kompashon pa ku próhimo. Esei tambe nos por wak un video di nos mas ku nos ménosnan, kon esei ta aportá na nos bida. Tin un video yamá mas, nos mas i nos ménosnan. Awor, pa esnan ku tin avarisia, nos tin un práktika ku nos ke ku nos ke papia di dje. E práktika ta pa pa eliminá avarisia. Un kos so si, ta un regla so tin, hende mester ta dispuesto, pasobra si bo keda ku abo avarisia ta a la orden di dia, e práktika aki na e momento aki no ta pa bo. Sinta 48 dia konsekutivo, ku ya kaba ta un kos hopi, 48 konsekutivo, pasobra tin ke ber ku un siklo ku nan ta yama siklo di mandala. Anto bo ta enfoká riba bo rosea ku bo kurason. Kere mi, avarisia ta desvanesé fo'i bo inmediatamente, manera os bo ta suku ku salu den awa. Un hint, pa por si akaso esun ku keda bisa wèl no ke hasi e grasia ku Greg ta bisa ei, nos ta duna un hint. E idea di e 48 dia ta ku na un dado momento hende ta bin konstatá ku bida ta den un solo rosea. E rosea ku nos tala paden di nanishi ei ta esei so ta bida. Esun ku nos tala pafó ya ta di morto. Un rosea so, mitar rosea. Nos ta realisá esaki anto ku latido di kurason ta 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 dp ta nifiká ku dianan ta kontá. Anto, ora nos por sinti en bèrdat nos kurason ke por para siguiente momentu, rèspèt pa bida ta inisiá. Ke mester ta dis un práktika pa nos hendenan. Ku ke praktiká bai eliminá. Si nan mi bisa, ya, mi ke pero mi por a bai esei te praktiká. Pasobra bida ta un regalo di divinidat duná na nos, ke un regalo di divinidat, un regalo divino di divinidat. Lokual nos ta hasi ku bida ta un regalo pa divinidat. Por sierto, ke ta pendiente nos bai trata un video di kiko realmente ta bida tambe. Ya nos ta nos ta komprendé e partinan ei. Pasobra hopi hende ta kere bida ta hopi kos ke no ta. En todo kaso shona nos kier a drenta ke video aki pa nos a trata un poko di e parti di abarisia paso ta un dje kosnan ku tin ora ta hiba henter e Kòrsou ku pueblo aki no nos no sa e palabra union Nos no sa palabra kompartí, nos no sa palabra di laga tras pa próhimo. Shonata, ta pasa den mi mente ki kuantu kas nos ta mira bashí tin ora ta bai atras. Loke tin armonia pa rumannan hür e ko parti esèn maske ta un karchi telefòn bo ta kumpra. No, mester keda pleita wak ta ki ora di ken e ta, eh, òf un ta trene otro abou, pasobra pa mi sa ku tur e konfliktonan ku nos tin, a lo largo tur hende ta pèrdè, shonata. Wak ke kos bon, no bai grek su tras. En todo kaso esaki ta ta otro video ku nos kier a trese den bo Union Sibernetiko Real.